Tu dla dziewczyn. Dziewczęca łazienka. Nie wiem, ile Ruski ma dzieci, ale chyba dużo. Tu jest pokój też dla dziewcząt. Jakiś trupek. Wszystko w robocie, no. Tu jest garderoba dla dziewcząt. Niczym tu nie ubywa tej roboty kasztańskiej. A tam się idzie do pokoju dla niańki. Tu jest jeden pokój dla niańki z łazienką, z prysznicem. Tu jest drugi pokój dla niańki. Też tam jest łazienka i prysznic. Kibelek.